Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Avannaata Kommunia siunissami avinneqassanersoq innuttaasut marlunngormat taasititsinikkut isumasiorneqarput. Innuttaasuni taasisuni amerlanerussuteqartut kommunip avinneqarnissaa kissaatigaat. Taannaana eqqarsaatigineqarneq ajortut kommunitta isorartulerujorujussuuvoq. Avannaata Kommunia sisamanik illoqarfeqarpoq 21-nillu nunaqarfeqarluni. Pappilissamik aap naamimillu qinigassartaqartumik innuttaasut karsinut makkununnga ikisipput. Taava unnuppallaanngitsoq aammami qinersivik aappi naamiinnaagami sukkasoorujummik ingerlavoq kisitsinerput. 2 timer missaa qaangiuttut naammassivugut. Avannaata Kommunia siunissami qaninnerusumi avinneqassanersoq novembarip 26-ani taasititsissutigineqarmat innuttaasunit taasiartortunit amerlanerussuteqartut kommunip avinneqarnissaa kissaatigaat. 7000 sinnilaarlugit taasinnaapput, taava qinersiartorput, taasiartorput ippassaq 2999. Taakkunannga 2754, 52 procent avinneqarnissaanut taakkua angerput, taavalu 232, 8 procent naaggaarput. Taamaattumik ersarissorujussuarmik kommuni avinniarlugu innuttaasut oqariartorput. Borgmesterip kommunip avinneqarnissaanut innuttaasut kissaateqarnerat paasisinnaalluarlugu oqaatigaa. Avissaarusunnerannullu makku tunngavilersuutigai. Una aningaasunut tunngavallaanngilaq, uaniikkami innuttaasut sumiiffimminni oqartussaaqataarusunnerat, innuttaasut sumiiffimminni aqutsinermut, naalakkersuinermut assigiinngitsunik nammineq aamma oqartussaaqataarusunnerat taanna qangali nilliaataasoq. Uani kommunerujunni iluatsinngitsoornikuugami inatsisitigut oqartussaaqataanerup annikillisarneqarnera innuttaasut iluaagigamikku. Taamaattumik taanna oqariartuutigivaa ippassaq taanna annertunerusumik aaqqittariaqartoq. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimit borgmesterip piumaffigineqarnini naapertorlugu kommunip avinneqarnissaanut innuttaasut isumasiorneqarlutik taasitinneqannginnerini illoqarfiit nunaqarfiillu tamaasa tikippai, isumaallu assigiinngissimaqaat. Piffinni assigiinngitsunik aamma oqariartuutaat assigiinngitsuuppat ernummaateqarput, aamma kisianni neriuuteqarput, namminneq aqutsinermik tigusinnaanermik annertunerusumik oqartussaaqataanermik pissarsisinnaasartik angorusullugu. Taavalu siunissami nammineq piffimminni ilusersueqataarusullutik. Taanna uagut tusaaniarnikuuarput kommuniminngaanniit, aamma taanna aallaavigalugu suliaq ingerlannikuuarput. Kommuninngorumaartussalli qanoq inissinneqassanersut oqaatiginissaanut suli siusippallaartoq borgmesteri isumaqarpoq. Kommunit iluminni suliassat ukua tunuata tungaanut suliassat naammassineqareerpata iluminni qanoq agguninneqarsinnaaneranik namminneq aamma oqaloqatigiissinnaanissaa periarfissanngussasoq. Taamanikkussamut paasissuarput qanoq aggunittoqassanersoq. Avannaata Kommuniani taasinermit inernerit Inatsisartoqarfimmut nassiunneqassapput, taakkulu kommuni avinneqassanersoq aalajangiisuujumaartut borgmesterip Palle Jeremiassenip aamma oqaatigaa. Folketingimi ataatsimiinnermi marlunngornermi immikkuullarissumik pisoqarpoq. Ministeriunerup apeqqarissaarfigineqarnerani kalaallisuumiit qallunaatuumut toqqaannartumik oqalutseqarluni misiliineq ingerlanneqarpoq. Qujanaq. Tak. Maannakkut oqaluttuarisaanermi aamma allannguineq pivoq. Aatsaavissuaq Folketingiminngaanniit toqqaannartumik nutserisoq. Så har vi en simultantolkning første gang. Siumut sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam ministeriunerup apeqqarissaarneqarnerani taama aallartippoq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip toqqaannartumik nutserisoqarnera iluatsilluartutut nalilerpaa. Ja, for det første vil jeg sige, at det er en historisk dag. Med simultantolkning her i Folketingssalen. Jeg bifalder. Siullermik oqarusuppunga Folketingimi ullumi toqqaannartumik oqalutseqarnera oqaluttuarisaanermut ilanngummat. Tamanna iluareqaara siulittaasoqarfimmit aalajangiineq eqqortuusoq isumaqarpunga. EU-samarbejdet, hvor Folketingimi kalaallisuumiit qallunaatuumut toqqaannartumik oqalutseqarneq Folketingimi siulittaasup Søren Gadep aamma iluatsilluartutut nalilerpaa. Jeg indrømmer, jeg var noget nervøs, inden spørgetimen startede. Nassuerutigissavara apeqqarissaarneq suli aallartinngitsoq pissangagama. Kisianni isumaqarpunga ingerlalluartoq. Piffissap ilaani nipaa sekundialunnguani aanngaraluarpoq. Kisianni tamanna ministeriunermut akornusiinngilaq. Taamaammat iluatsilluartutut oqaatigisariaqarsoraara. Hvor vi skal evaluere. Endelig ikke blive en syltekrukke for, at vi skal vente. Kalaallit Nunaat sinnerlugu Folketingimi ilaasortaatitatta Aaja Chemnitzip aamma Aki-Matilda Høegh-Damip isumaginninnermut ministeri Danmarkimi kommunit kalaallit angajoqqaat Man oplever lidt, det er ligesom, who cares? meeraannit allamut inissiiratarnissamik suliani angajoqqaat piginnaasaannik naliliinermut atorneqartartut pillugit siunersioqatiseeqqippaat. Angajoqqaat piginnaasaannik misissuutit aaqqiagiinngissutaaqisut nunakillerneersuusut kulturiannut naleqqussarlugit suliaapput. Taamaammat kalaallinut ilaqutariinnut naleqqutinngitsutut immikkut ilisimasalinnit arlalinnit nalilerneqarnikuupput. Misissuutillit taakkua aatsaat isornartorsiorneqaleqqajanngillat Danmarkimilu kommunit misissuutinik taakkuninnga kalaallinut angajoqqaanut suli atuinerat Folketingimi ilaasortat Aki-Matilda Høegh-Damip aamma Aaja Chemnitzit ukiuni kingullerni isornartorsiortarpaat. Taamaammat danskit isumaginninnermut ministeriat Sophie Hæstorp Andersen tamatumani suliaq pillugu ulluni makkunani siunersioqatiseeqqippaat. Nanortalimmi arnanut qitornalinnut maanna qimanngueqalerpoq. Taamaalillutik Kommune Kujallermi arnat qitornallit sakkortuuliorfigineqartartut illoqarfinni tamani qimanngueqalerput. Arnat qaammatit pingasut tikillugit qimannguimmissinnaatitaasut taamatullu kingorna isumaginninnermi siunnersortinit pisut ataasiakkaat suliallu pillugit nalilersuisoqartartoq Kommune Kujalleq nittartagaani allaqqavoq. Ikiorneqarnissamik pisariaqartitsiguit kommunimi qimannguinik saaffissat nittartakkamik kujalleq.gl-imi takusinnaavatit. Aqqaluaq B. Egedep danskit kommuniisa inissiisarnermi suliani misissuutit atorunnaarsinneqarnissaat pillugit oqaaseqarnermini sapaatip akunnera qaangiuttorlu neriorsuinnginnerarpoq. Taassuma danskit ministeriat neriorsuuteqartuusoq oqaatigaa. Naqqissavakkit uanga neriorsuinngilanga. Danskit socialministeriat neriorsuivoq taanna kukkulluni suleriaaseqarnertut naliligaasoq atorunnaarsinniarlugu. Meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq KNR-imut tallimanngormat ualikkut taama oqarpoq. Danskit kommuniisa kalaallit angajoqqaat piginnaasaannik misissuinermut atatillugu tarnip pissusianik misissuutit oqallisaasut atorneqarnerat unitsissagaat tusagassiuutinut nalunaarummi novembarip 15-ianni oqaatigaa. Tusagassiuutinut nalunaarut danskit isumaginninnermut ministeriata Sophie Hæstorp Andersenip ullut sisamat qaangiutiinnartut naqqiissuteqarfigaa. Isumaginninnermut ineqarnermullu ministeritut kommunit ilaqutariinnik kalaallisut tunuliaqutaqartunik suliaqarnerminni misissuutit isornartorsiorneqangaatsiartut atorneqartarnerisa unitsinneqarnissaat kaammattuutigerusuppara. Sophie Hæstorp Andersen KNR-imut novembarip 19-ianni taama allappoq. Taamaammat isumaginninnermut ministerip maanna kommunit misissuutinik oqallisaangaatsiartunik atorunnaarsitsinissaat isumaliutersuutigissagaat kaammattuutiginiarlugu oqarnera meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisup aamma uissummissutigaa. Isumaqatiginngilarput kaammattuuteqarsimanera. Neriorsuigami atorunnaarsinniarlugu. Aamma inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsinertut isigivarput. Meeqqat pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsinertut isigivarput. KNR-ip siusinnerusukkut nassuiaateqarneratulli isumaginninnermut ministerip Danmarkimi kommunit misissuutinik qularutigineqartunik atueqqujunnaarlugit pinngitsaalisinnaanngilai. Danmarkimimi kommunini kommunalbestyrelsit sulianik isumaginninnernik aalajangiisarput. Aqqaluaq B. Egedep danskit kommuniinit atorunnaarsinneqarnissaannik neriorsuuteqarnera aamma eqqumiiginarsinnaavoq. Taamaakkaluartorli Aqqaluaq B. Egedep danskit kommuniisa suliaqartarnerannik allannguiniarluni Sophie Hæstorp Andersenip ataatsimiinnermi imminut neriorsuinera aalajangiusimaannarpaa. Neriorsueriarluni nunatta naalakkersuisuinut imatut iliorniarpunga allatorluinnarlu iliuuseqarluni. Taamaammat taanna apeqqut danskit ministeriinut misaallatsinneqartariaqarpoq. Maannalu allarluinnarmut saassaagut. Avatangiisinik arferillu pillugit illersuiniaq Paul Watson qaammatit sisamat sinnerlugit Nuummi tigummigallagaavoq. Sulilu aalajangertoqannginnera paasiuminaatsippaa. Avatangiisit arferillu pillugit illersuiniaq 73-inik ukiulik Paul Watson pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiup pulaartoqartarfiisa ilaanniippoq. I'm doing fine. Ajunngilanga, Kalaallit Nunaat ajorinngilara. Sulili aalajangertoqannginnera paasiuminaatsiinnarpara. Paul Watsonip Nuummi umiarsualivimmi juulip 21-ani tigusaaneranik eqqartuussivimmut sassartinneqaqattaartuarsinnarpoq. They keep bringing me to court and giving me another Tigummigallarneqarnera eqqartuussiviup ullunik 21-nik sivitsoqattaaginnavippaa. Takussutissat uppernarsaatillu tamaasa pigivaat. Aalajangernissaminnut atorfissaqartitatik tamarluinnaasa pigivaat. Paul Watsonip tigusarineqarnissaa Japanimiut oqartussaasuisa nunanut tamalaanut piumasaraat. Japanimiut sikujuitsoq Kujallermi 2010-mi arfannialeruttorneranni pisoq pissutigalugu Paul Watsonip eqqartuunneqarnissaa Japanip piumasaraa. Pisumi arfanniat ilaat ajoqusersimasoq Japanimiut oqartussaasuisa oqaatigaat. Unnerluussissutilli Paul Watsonip tunngavissaqannginnerarpai suliarlu ingasappallaalernerarlugu. It's a very minor charge. Unnerluussut sorujussuunngilaq. Ajoqusertoqaranilu ikiligaasoqanngilaq. Aamma aserortoqanngilaq. Paul Watson Japanimut tunniunneqassanersoq Danmarkimi inatsiseqarnermut ministereqarfiup aalajangissavaa. Aalajangernissaq tullinnguuttoq decembarip aappaani pissaaq Paul Watsonip 74-inik ukioqalernera eqqorlugu. Paul Watson aalajangiisoqarnissaanut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiiginnartariaqarallassaaq. Utaqqikatalluinnarporlu. No idea. It doesn't make any sense to me. They have all Uannut paasisassaanngilaq. Inatsiseqarnermut ministereqarfiup paasissutissat pisariaqartitani tamaasa pissarsiareerpai. Japaniliaanneqarnissannullu tunngavissaqanngilaq. Unnerluussummi sukannersuunngilluinnarpoq. Ukiut 14-inik pisoqaassuseqarpoq. Japaniliaanneqarnissaa aalajangiunneqassagaluarpat tamanna qanoq kinguneqassasorineraa suleqatitta apeqqutigaa. Then it goes to the European Commission on Human Rights. Suliaq taava inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit Europami eqqartuussiveqarfimmut ingerlateqqinneqartussaassaaq. Aamma naalagaaffiit peqatigiinnut, naalagaaffinnut assigiinngitsorpassuarnut suliamik taassuminnga soqutiginnittorujussuusunut ingerlateqqinneqartussaassaaq. Paul Watson pillugu suliaq qaqugu aalajangiiffigineqassanersoq aamma sooq taama sivisutiginersoq paasiniarlugu KNR-ip Danmarkimi inatsiseqarnermut ministereqarfik saaffigaa. Inatsiseqarnermut ministereqarfimmit Watson pillugu suliami paasissutissat kingulliit pissarsiarisimagitsik Japanimullu tunniunneqassanersoq tunniunneqassannginnersorluunniit naliliiffigileruttoritsik KNR-imut allakkatigut akissummi paasissutissiissutigaat. Inatsiseqarnermut ministereqarfiup tamanna aallaavigalugu tunniussinissamut noqqaassuteqarneq maanna suliarileruttorpaa. Tunniussisoqarnissaalu aalajangiiffigineqassappat aalajangiineq eqqartuussivinnut ingerlateqqinneqarumaarpoq. Nuummi mittarfittaap nunanut allanut toqqaannartumik angallavigineqarsinnaalernissaa Danmarkimi angallannermut aqutsisoqarfimmit pingasunngormat unnuakkut akuersissutigineqarpoq. Taamaalilluni mittarfiup atoqqaarfissiortinneqarnera pilersaarutit malillugit sisamanngornermi ingerlanneqarpoq. Mittarfik manna 2200 meterinik takissusilik sillimaniarnikkut misissuisartunit akuerineqartoq angallannermut aqutsisoqarfiup allaffiani pisortap nutaarsiassaqartitsivinnut nalunaarutigaa. Taamaalilluni Kastrupimiit timmisartorsuaq Nuup tungaanut ullaap tungaani aallarsinnaalerpoq. Efterladt bagage vil blive fjernet af myndighederne. Bagage og andre effekter, der ikke tilhører dem selv, må ikke medbringes på flyrejsen. En overtrædelse af dette kan Asasakka najuuttusi tamassi tikilluaraaritsi. Kiisami ulloq utaqqisimasarput nallappoq. Københavnimiit Nuummut ingerlassinnaanngorpugut. Mittarfissualiulersaarnermi 2018-imi Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Kim Kielsen Kastrupimi nalliuttorsiornermi oqalugiartunut aamma ilaavoq. Aamma maani aningaasaliiqataasimasoq Lars Løkke tikilluaqqusimavara, tassa taamanikkut aningaasaliineq ujartuilluta 700 millionik naalagaaffik sinnerlugu Naalakkersuisut siulittaasuugallarmat isumaqatigiissuteqarfigivarput. Lars Løkke, velkommen her, og tak for de 700 millioner, du var med til at putte i kassen. Qujanaq. Tak skal du have. Mittarfissuarmiiginnassaagut. Minutsit 40 missiliorlugit kinguaattuulaaraluarluni Nuummut mimmat nuannattunnguaqarpoq. Timmisartorsuup naalagaa Nuummiuusoq mittarfimmut meqqaarnissi qilanaarisimaqaa. Timmisartorsuup tikisartulernera malinnaaffigineqarluaqaaq. Qulaatiinnartorlu livertut imaaginnavipput. Ukiut tallimat matuma siorna mittarfiup tallilerneqarnissaanut qaartitseqqaartoq ammaanersiornermi qiorseqataavoq. Qiorseqataanissaminullu aamma qilanaarsimaqaaq. Pissanganikuuvoq. Suna pissanganikuuvoq? Timmisartup minnissaa takullugu. Timmisartorsuup naalagaa Nuummiu Steen Andersen ukiut 35 timmisartortartooreerluni qilanaarisaminut mippoq. Ukiorpassuit tassa taanna utaqqinikuugakku nuann' tikilluni siullerpaamik. Ilaasullu ilaata minnertik ima oqaluttuaraa. Timmisartumiittut nillerrakkamik ersaartaallutik, hurraartoorlutik, pikkunarpoq, qiiammerujussuarpunga, nuannaarnaqaaq aamma attortinnarpoq, ilimagisanni attortinneruvugut. Timmisartorsuup naalagaata ukiorpassuarni Kangerlussuarmut mittuartarami maanna miffini allaanerunaarpaa. Ilaanni allaassuteqaqaaq, paani naanneruvoq, quasarnerulaarpoq aamma Kangerlussuarmut Københavnimut naleqqiullugu. Taannartaa tassa immaqa pingaarnerpaavoq. Soorunami aamma tikikkiartoratta Nuuk Kangerluup isigalugu qaqqa nalunngisagut tamaasa isiit takusinnaallugillu assut Kangerlussuarmi allaaneroqaaq. Timmisartorsuup naalagaa Nuup Kangerluanut kisimi alutorsanngilaq. Danmarkimiillu tikikkiartortup aamma alutorsaatigeqaa. Mikkiartuleratta Kangerlummut pigatta qiiammeqattaalerpunga assullu soorlu eqqissiveerullunga, silamumarsernerit suna ilisarisinnaavara, timmisartorsuaq qanormita isikkoqarpa Nuuk Kangerluatigut mikkiartortoq. Kapisilinngaanniit takuneqarsinnaava, soorlu tamakkua tamarmik qaffakaarsuarput, pikkunartorujussuuvoq nuanneqaaq alutornarlunilu. Nuup mittarfiata Kangerlussuup mittarfianiit naannerunera qaammatini kingullerni sungiusarsimavaat meqqaarnissanilu pissangagisimanerpaa. Naamik, tassa sungiusarnikuugatsigu sivisungaatsiartumik. Kangerlussuaq qanoq assut naalinngikkaluarlugu imaat nuuttut naatsiisutut misilittarnikuugatsigu Kangerlussuaq qaammatit kingulliit. Bremsernissarput sungiusarlugu soorlu tamakku tamaasa. Aamma misiginiarlugu qanoq taanna Nuup paania qanoq isikkoqassanersoq imaat naalillugu. Kangerlussuarmullu naggataamik minnini aamma attortisimassutigaa. Ullut kingulliit pissangasimavunga. Aamma ippassaani naggataarlunga Kangerlussuaq miffigigakku. Aamma taanna misigisanut attornaqaaq. Nuummi nunanut tamalaanut mittarfiup ammarneqarneranut atatillugu Greenland Airports katersortarfimmi tamanut ammasumik kaffisortitsivoq. Timmisartorsuup Tuukkap tikiliivinnerani KNR TV-kkut aallakaatitsineq teknikkikkut ajutoormat TV-kkut isiginnaariaraluartut silamukakaapput timmisartorlu tikikkiartortoq angumeralugu isiginnaarpaat. Greenland Airports Nuup katersortarfiani kaffisortitsivoq. Timmisartorsuarli Nuummut tikiliivittoq KNR TV attaveeruppoq. Tamannali uniffiginagu kaffisoriat silamukapallapput. Tassanilu timmisartorsuaq ungasiani tikikkiartortoq takuaat. Nuannaarnarpoq, aamma inuit allat nuannaarmata assut nuannerpoq. Nuannaarutigaarput tikimmat. Qamuuna uiaannarnarpoq. Nuannerpoq assut. Imaattoq angalasarluni Danmarkimi soorlu Kangerlussuakkut oqartaratta taava tulliani angalalerutta Danmarkimi Kangerlussuakkut Danmarkimukassatta iluassaaq. Aamma taanna mittoq Nuummiugami nalunngilluarakku tappikaniikkami angajoqqaavi eqqaallugillu. Jeg synes jo, det er magisk at se. Illoqarfimmi innuttaasut nunanut tamalaanut mittarfiup ammarneqarnerani nalliuttorsiornerat takullugu nuannerlunilu tupinnarpoq. Nuuk katersortarfianut iseqqeriarutta kaffeqarlunilu teeqarpoq, tamatumalu saniatigut kaageqarluni. Det er en stor dag i dag. Altså, der kommer Ullumi ulloq pingaaruteqarpoq. Angalanissamut periarfissarpassuaqalissaaq. Nuup katersortarfiani ualilluarnerani aliikkusersuisoqarnissaa pilersaarutaavoq. Tassalu Qarsoq, Naja P. kiisalu Hinnarik aliikkusersuisuussallutik. Katersortarfiup silataani apersugagut uterfigeqqeriarutsigit. Nuummiit Nuummullu nunanut allanut toqqaannartumik timmisartortoqarsinnaalernera qanoq isumaqarfigivit? Suna tamarmi immaqa oqinnerulissaaq. Ila. Imaali pissanganaqaaq nerisassat tungaatigut. Tassami tunisassiat tungaatigut. Tassami periarfissaq kusanartorujussuanngorunarpoq. Akisuallaanngikkuni. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep imminut toquttarnermik pinaveersaartitsinermi suliaqarnermikkut maligassiuisut Lars Møller, Hans Henrik Nielsen aamma Nuka Aqissiaq Simonsen nersornaaserpai. Naalakkersuisut siulittaasuat oqalugiarnermini ilaatigut ima oqarpoq: Nunatsinni sunniuteqarluartuuvusi takutipparsilu kajumissutsimik sulineq qanoq iluaqutaatiginersoq, pimoorussinersi aqqutigalugu atorfissaqartitsinerpaanut neriuuteqalersitsisimavusi, Múte Bourup Egede tusagassiuutinut nalunaarummi taama issuarneqarpoq. Inatsisartut siulittaasuat Mimi Karlsen kuultiusumik nersornaaserneqarpoq. Ukiorpassuarni naalakkersuinikkut suliaqarnera aammalu Inatsisartut siulittaasuattut atuunnera pissutigalugit nersornaaserneqarluni. Siulittaasoqarfik sinnerlugu Inatsisartut siulittaasuata sinniisussaa Kristian Jeremiassen oqalugiarnermini Mimi Karlsenimut ilaatigut ima oqarpoq: Naalakkersuinikkut ingerlatsininni pisimasut iliuuserisimasatillu annertuut naalakkersuinikkut sulininni tunniusimalluinnarninnut minnerunngitsumillu piumassuseqarninnut takussutissaapput. Tamannalu kuultiusumik nersornaasernikkut siulittaasoqarfiup annertuumik qujaniarneranut ersiutaavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani ilanngutassiat ilaat takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Qanoruumi aallakaateriikkagut isiginnaarlugit. Radioavisimi aallakaateriikkat aamma nittartakkatsinni tusarnaarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuttoq ajunnginniarisilu.